Мен Бекжан Алимқұлов, Арутас компаниясының директорымын. Біздің завод 2014 жылдан бері жер төсеніш тастары мен бетондық блоктар шығарып келеміз. Қазіргі таңда Астана бойынша ең соңғы техниканы қолданатын зауытпыз деп айтсам болады. Бізді басқалардан ерекшелейтін ол біздің техника. Оңтүстік Корея технологиясы. Жер төсеуші тастарын 2 мәрте Европрессияны өткізетін зауытпыз. Үстіңгі қабатына көбірек көңіл бөлінеді, өйткені біздің Астананың қысына және де көлік үстінен жүру үшін, оның беті бұзылмау үшін, құртылмау үшін біз үстіңгі қабатын цементін көбірек қосамыз. Жаста болсақ, компаниямыз бірінші жылы 17 миллионға ғана сатса, ол жылы біз үшін өте қиын жыл болды. Адаптация болды. 2015 жылы біз толық күшімізбен жұмыс істеп, сатқан құнымыз 100 миллионнан асты. Кез келген бизнеста, кез келген өндірісте ең бірінші алға қоятын талап ол сапа. Сапа біздің жүзіміз.